Kolhozda tütün saç ediler bizim taraflarda. Sat diycem da, bağça, alma olsun, armut olsun, kirez olsun, şeftali olsun, er şey bar edi anda. Bağçılıqtan çal, bir brigada bağçada çalışa edi. Eki brigada eki yerde tütünde çalışa ediler. Babam spes edi bir danesine. Saba ana sen kibi yaşlar 20-30 danesi ketedi, tütün qırıp keleler. Soñ onı yüklep ketirip, bütün kün tüzesiñ temenge. Yağmur kelse, aman içerige alıp qaçalar. İçerige yapa, neme eteler de, ıslanmasın dep. Yağmur kitti, kene alıp çıqa ediler. Haq, öyle qıyınçılıq, bilmeyim, öyle horlanmaq. Ana, ağam ketken soñ at araba menim boynuma qaldı. Qartlar bütün 65, 70 yaşında dört tane, beş tane qartbabayla beraber arman basa edik. Arman taş, abın kibi taş o, ana böyle eken. Avle şestrına kibi dup-dup-dup etip yüre. Atlar böyle aylana, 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 qazıqqa baylana, ana jipke qazıqqa aylana beredi. Soñ bir daa qaytarasıñ artına, bir daa nazad, aylana, aylana, açıla. Soñ onı aqşamğacaq yapıp, aqşam soñ qartlar savura edi, küneş neme ata edi, yelçik olsa. Boğdaylar obalana, soñ boğdaylarnı çuvalğa toldurıp berer, men Ambarğa ketirip sdavayt etem. Andan kelem üyge aşayım, kene armanğa çalışqan yerime kitem, atlarnı anda alıp baram, anda da yatam dağda. O vaqıtte Aqyarnı kelip şobalay ediler, bombalay ediler o vaqıtte. O aqşamı bizim üyde edi o köçürecek adam. Onı köçürecek bilmeymiz de biz. Saba er keske kibi bizge de keldiler daa, qapını taq-taq-taq ettiler, turıp rametli babam açtı, davay azırleniñ, on beş daqqa srok dedi. Endi qardaşım, anam kiyindirdi, bir şey etti rametli. Endi çıqıñ dep otura da o soldat. Çıqtıq işte, bir dane yurğan alğan, yurğan aldıq. Başqa üyden bilmeyim ne aldıq. Ambar. O endi tışarıdan da körünmey, içeriden de körünmey. Ayvanlar tura bu yaqta, a onıñ duvarın urdı, yıqtı babam qapısın. Bütün o yerde on semya, on beş semya bütün bizim şeyni alıp çıqtılar ana. Alıñ, ne olacaq, bir qala da, alıñ dep. O vaqıtta biz de aldıq bir çarş, bir şişe, öyle. Andan soñ arabalar kelip, at azbarına alıp kettiler yaqqa, at ahırına. Soñ yerde aqşamğacaq oturdıq, aytam da. Biz barğan maşinalardan bir eki-üç maşina bir yerge tüşip qaldıq, bizim köy haqı. Yerden bütün gece yüklediler vagonlarnı. V obşim, yerge yarıq tüşkende kelemiz, saat onda qaytamız. İşte, brigadir babamlar laf etti da ondan. Soñ aqşamüstü salqında çıqamız, sıcaqqa dayanamaymız dese, yahşı dediler, qaylı oldı. O arpanı da mübarekin saçqanlar. Aydama aşı olmağan soñ, pamıqlarına bir çalğanlar, abin kibi orğanlar ğozapayalarğa. A onıñ içün oraqla çalam, nemetemiz de oramız. Soñ körsetti orıp. Öyle qoyıp-qoyıp çıqasıñ, quruğan soñ baylaysıñ ekinci künü. Çalışmasañ, bir pite kimse bermese. Ana, men çalışqan yerimden eki pite berediler, bir danesini aşay edim, bir danesini anamdan babama ketire edim. A er kün bir çoyun avale suv, 200 gramm içine yağ, Er kesge yarımşar dane şalğam. Şalğam bilesiñmi? Mana şalğam bar mında. Turp qoşağan bir şalğam bar, şalğamdan. Qartop da yoq vaqıtta, anda qartop yoq edi. A içine doğraysıñ yarım piten, bir piten, soğan qıyaqlarını em etip, işte tekaran qavura başlayın. Yağı ana birer çomuç, ekişer çomuç aşaysıñ, tamam. Üylelik. Saba üyden aşap ketesiñ tapqan, aqşam qaytqan soñ aşanı tapasıñ. Açtan ölgen halq pek çoq oldı. Anda bazarçıq bar edi. Bir barasıñ, yalıboy halqı, zdorovoy-zdorovoy adamlar. Ekinci afta barasıñ, qulaqları maqları baylı. Üçünci aftası barasıñ, yoq o adam. Öyle şişip, köpip, pek çoq adam öldi açtan. Andan soñ suv içip, içesiñ eki-üç krujkaçıq, qursañız şişe bere. A özbekler körgen soñ, soñ aqıllı soylar, içmeñ bunı, bu olmaydı, bu şaldan çıqqan suv, bunıñ içinde darı bar dep. Soñ mana özenlerden alıp qoyun qopqa, saba tınadı içerisi dey edi. Tına edi de saba, layqalı suv, sap-sarı aqa edi suvlar. Qız qardaşım ana özbek balalarınen beraber bulançıq suvğa tüşip-tüşip qumğa yatqan, kün urdı, o da ölip kitti. On yaşında edi, ölgende rahmetli oldı. Yaqlarğa o vaqtı propiska yoq dediler de. Bu balalar bir yerde olğan soñ, dedi, rahmetli anası ayttı, yerlerden al üy dedi, endi yaqlarnı qıdırıp yürmeyik dedi. Öyle olıp da mında qaldıq. Eger men anda soy-sopum olğanda, men ille Bağsarayğa kiter edim. Ne içün? Mına şimdi men laqır etem, bütün av körgen yerlerimiz bütün közüm ögüne yüre, ana köy. Adam yaşlıq şeyini unutmay eken.